I ga ti no ɲa baane, o ɲa baane, o ɲa baane. Ke baane digaame ra ke ko moga tampa mugu. هذا لا يمكن. Xa ra koy da i na ke ra ken caw, nda ra nta ɲa. O ra nta ɲa baane ga nta tawhid ɲa ga no ɲa baane. Gello ga la ɲa baane o na killi de pemul. Ya ga takira mu ɲo so ɲa sa ga bere. Tawhid faqat. A na muslimo ɲaana baane. Duna ha ya ga muslimo nga kite be duna dun gonu maxa sasa. Muslimo e be cita aqida ɲa noxo ŋa. Sahabanu nga ɲa walla da annabi ya moxo be i gabe nda ke ɲa wara. Problème num paga ron taxa miniray. O heti bare. Muslimin toxo ke a ŋa lo su ya daga o nta ŋanne. O ga na le o ɲaana, o ɲa ŋanni baane, o sulli kata aqida baane. Kitaben do sunna. Alla ro tagati maniya, o na aqida ŋu, do ga na aqida ŋu ti ibadallah, o ɲaana saxe a bere mo. Ngera xa ga yere, dambe mo kaw, o gabe. Kaw haga ko saxe ha bere mo. Baane su nta xa gun noxon dere, a ga munda ngen tore. Baane su nta xa noxon dere, nke ga munda ntore. Yogon wa yere men titu asla. Limada kundunga ka duɲana? Parce que ho banan dinda xa kaw. Nke saxan banon de xay, xa ga saxan banan dinga. لا فرق بيني وبينكم. O ko ana saxe ha be wana mindra baane. Limada ken ka tongono kammo? A ɲa bi tawhidillah. O ga na le on ka o ɲa saxe ha bere muya, فعلينا بالتوحيد.